Массо а некъ а жоьжахати чу вуьгуш бу шуна, цхьа пайхамаран некъ боцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а наха шайгара керла юкъадаьхна долу некъаш, уьш дерриге а жоьжахати чу кхачош ву шуна, АллахӀе кхачош цхьа а бен некъ бац шуна, Мухьаммадан некъ бу шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ما هو طريق النبي عليه الصلاة والسلام؟ طريقه في الإيمان، العقيدة. И хӀун некъ бу пайхамаран некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ийман дилларехь цуьнан некъ, Ӏакъидатехь цуьнан некъ, Ӏибадат дарехь цуьнан некъ, гӀиллакх лелорехь цуьнан некъ, белхашкахь цуьнан некъ, нахаца юкъаметтиг лелорехь цуьнан некъ, зудабераш, шен зудчуьнца, берашца, лулахошца, массаьрций. ХӀара бу пайхамаран некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дахаргара еккъа цхьа маж схьа а эцна, я йоцу хиш схьа а эцна, хӀара пайхамар дахар ду ца олу вай. Масалан, хӀинца соьгахь маж ю хьовсийша, хӀара пайхамар дахар ду олуш ма дац вай. ХӀара маж схьа а эцна, кхидӀа дерг Ӏаддуьтуш ду вай? ХӀан-хӀа. Пайхамаран некъ массо а хӀуманашкахь хьаоьцу цо вай дахарехь. Вай гӀиллакхаш, Мухьаммадан санна гӀиллакхаш хьовса дезаш ду вай, вай белхаш цуьнан санна, вай юкъаметтиг лело цуьнан санна, вай ийман хилар, вай бакъ хилар вай иймангахь, пайхамар бакъ хилар санна.